Llan sin imezṭulen neɣ sin yeɛyaḍ akkagi neɣ imehbal-nneɣ. Salayen afrijidir annect n weqriḥ, salayen-t ar dixième étage. Salayen, salayen, après ḥebsen ad steɛfun. Dɣa yenna-yas yiwen i wayeḍ, yenna-yas: "Bɣiɣ, sɛiɣ deux nouvelles, yiwet tessefraḥ, tayeḍ diri-tt." Yenna-yas winna: "Maɛlic." Yenna-yas: "Ini-d la bonne nouvelle." Yenna-yas: "La bonne nouvelle, aql-i qrib ad naweḍ, mazal-aɣ trois étages ad naweḍ." Yenna-yas winna nniḍen: "Lḥemdullah." Yenna-yas: "I la mauvaise nouvelle?" Yenna-yas winna: "La mauvaise nouvelle, neɣleḍ deg bâtiment." Kemmi d aɛezzi, teqqar-t-am i kemmi d taqcict. Kfan lehdur. Coucou, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. J'espère que vous allez bien. Ncallah tgerrzem akk i meṛṛa meṛṛa. Bɣiɣ kan ad d-ḍilleɣ akkagi fell-awen, ad wen-d-iniɣ bonne nuit, tirga lɛali. D aya, c'est tout. Je vous aime grave, grave. Mouah. Bye bye, ay imelḥanen-iw, ay imeɛzuzen, ay urwiḥen, ay ucbiḥen. Je vous adore. Allez, bonne nuit. Iḍes lehna. Tirga lɛali. Azekka, ncallah. Azekka, ncallah, ad tili une nouvelle vidéo, hein. Soyez au rendez-vous, yerna partagez au maximum. Allez, bye bye.